Ya Allah, hukum hakam zaman kita sekarang ini macam kacang goreng. Apa saja kita nak cari, Google je susah-susah, macam tu. Lalu dijelaskan oleh Imam An-Nawawi di antara perbuatan an-namimah adalah memindahkan pembicaraan kepada orang lain, yakni apa kata orang ini beritahu kepada orang ini supaya bergaduh antara dua orang ataupun dua kelompok ataupun dua kumpulan. Perbuatan memindahkan pembicaraan untuk mengadu domba dikatakan an-namimah. Dalam hadis ini dinyatakan la yadkhul jannata namam, tidak akan masuk surga orang yang suka mengadu domba. Dalam ayat disebutkan hammazim masya'im binamim. Masya'in binamim yakni berjalan mengadu domba, yakni sebahagian orang kerjanya keluar daripada rumah untuk mengadu domba. Ayalah kalau dulu nak sampaikan pembicaraan kena keluar daripada rumah, khusus keluar daripada rumah untuk mengadu domba. Biasanya yang suka mengadu domba ini adalah orang-orang yang tak boleh jaga mulutnya untuk nak bercakap. Tak kira lelaki, tak kira perempuan, walaupun perempuan kadang lebih banyak lah. Maka dalam hal ini dilarang, bahkan ianya adalah satu tegahan yang keras daripada Nabi SAW daripada perbuatan mengadu domba. Dahulu ketika turun firman Allah kepada baginda Rasulullah, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kalau datang orang fasik membawa berita, maka hendaklah kamu bertabayyun, yakni pastikan dulu berita itu betul atau tidak. Yakni al-khabar, berita itu dalam bahasa Arab ma yaslu alaihi as-sidqu wal kadhib. Berita itu artinya boleh betul, boleh tipu. Jadi kalau dengar berita, jangan ambil betulnya dulu, jangan juga ambil tipunya dulu, tapi letakkanlah berita itu pada definisi berita. Apa definisi berita? Mungkin betul, mungkin tidak. Jadi untuk kita memastikan, ya kita rujuk berita itu datang daripada siapa. Kalau berita cuaca datang daripada orang yang dia pakar dalam cuaca, barulah kita betul. Tapi kalau orang cuaca yang bawa khabar entah daripada mana, di kaki lima, ya belum tentu esok hujan. Yang pakar cuaca saja kalau kata besok hujan, belum tentu hujan. Apatah lagi dalam hukum hakam. Ya Allah, hukum hakam zaman kita sekarang ini macam kacang goreng. Apa saja kita nak cari, Google je susah-susah, macam tu. Tak ada nak datang pergi talaqi, jumpa dengan ulama tu. Ataupun kalau jumpa juga, ada yang kata boleh tak? Dah tawar-menawar dalam hukum. Walihada, jaga mulut, jaga lisan ini. Kita pun kadang-kadang mengadu domba orang bukan dengan cakap, tapi dengan isyarat saja. Menyetujui kepada orang yang mengadu domba kepada orang, dia telah berkongsi dosa dengan orang tersebut. Menyokong orang walaupun dengan diam untuk mengadu domba orang lain, sokongan itu pun juga adalah dosanya sama dengan orang yang melakukan. Hadza berkenaan dengan mengadu domba. Walihada, kalau kita dengar orang maki kepada si fulan, kita dengar, maka janganlah disampaikan makian itu kepada orang lain, kepada orang yang dimaki, kan akan timbul permusuhan. Dalam hal ini kita akan tergelincir dengan mengadu domba. Walihada, di antara dusta yang diperbolehkan adalah dusta mendamaikan dua orang yang berselisih. Walaupun kalau kita ditanya, dia maki saya tidak? A dengan B berselisih, kita jadi orang tengah. A maki B, B maki A. So kita dengar.
tanya kepada orang tengah nih, B maki saya tidak? Tidak, padahal dia maki habis. Kalau kita kata ya, macam mana nak berdamai?